Video nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, norokno ang tini o kothoma kaham kaisa sai khwna rwano. O kothoma kaham wngkha The Parable of the Good Samaritan. Samaria borok kahamsani rwngthoma Kokborok bai hinkhe. Obo ang aphuru son wngano 1997, 98. A jora phuruni kaisa kothoma kaham. Ang class 9 o porwi tongo. Aphuru English teacher chwngno o rwngthomani, o golponi kahini no, o story no belai khe sawi sokorwi khwna rwmani tabukbo ang muitu tongkho bwkhao. Aphuru rogo ang Bible porijak hwnkha hinkhe highest division twlang khamo ang English language group no. Aphuruni kokno ang tabukbo muitu tongkho. The Parable of the Good Samaritan hinwi hwnmani o kothoma kaham. Samaria borok kahamsani rwngthoma. Elemmani kok kwtharno porwi khwna rwnai, khwnai tongdi. Abo boptwi boptwi wnglaikha. Aro naidi. Jisu Khristo rwngthoma bai sai bujok khwna rwmani. Borok khoroktham tongo. O khorokthamni bisingo bobo borok kaham wngkhana hinwi swngmani. Hinkhe ang a kothomano ang kisa norokno porwi khwna rwnai, porwi khwna rwkha hinkhe norok teisa jai khe buchiwi manana. Abo wngkha Luk swimani kothoma kaham ni porima, chapter 10, verse hinkhe 25 ni simi 37 jorao chwng naikha hinkhe nugo. A kothoma kaham tamo tamo swijak tong. Ang norokno tabuk porwi khwna rwano, norok sak jorom swiwi kisa kothoma kahamno khwnadi puilani simi paithak jora. Obono khwnakha hinkhe chini borokni bwkha bwswk swlaijagwi phai, bwswk change wngwi ma phaio. Aboni bagwi chwng kothoma kahamrokno jora jorao khwnanabo nango. Chini bwkhano amjogwi nainani, chini bwkhano sap khe tongnani, chini bwkhano sap sutra, sumsok kwrwio khe tongnani, kwthar khe tongnani, buino chubanani, hamkrai nainani, abo hairok chini bwkhao muchungwi phaio. O kothoma kahamno khwnakha hinkhe, chwng abo hai kothoma kahamrok khwnaya hinkhe mungsa phano swlaimung kwrwi chini bwkhao. Ang abo porwi khwna rwnai. Kerong phwrwngnai khoroksa Jisuno potali naina bagwi phaiwi hai hwnwi swngkha, "Hodakra, kwthang tongphlaina hinkhe ang tamo ma khlaitai klai? Kerongo tamo swijak tong? Nwng tamo saui mankha?" hwnwi Jisu bono swngkha. Hakhe bo hai hwnwi sakha, "Nini Kaitor Subraino nini kha bai, khuk bai, yak bai, uansukma bai khe hamjak suk di," hwnwi bo sakha. "Phiya nwng sakno hamjak twi'-no buinobo hamjak di." Jisu hai hwnwi sakha, "Soi kokno sakha, obo hai'-no khlai di, hakhe thanganw," hwnwi Jisu bono saui khwna rwkha. Tamo khe kerong phwrwngnai sak rwngjakmano bolaiwi Jisuno hai hwnwi swngkha, "Ang sabono hamjakthai?" Jisu aphuru sakha, o kothoma rwngthomano sai khwna rwkha. Jisu hai hwnwi sakha, "Borok khoroksa Jerusalemni Jeriko tokhlai thangmani. Lamao bo dagaitrokni yago klaikha. Borok bini bebakno segwi buwi thwitwtwi khe khibiwi klangwi thangkha. Ochai khoroksa bo aphuru achomsa a lama twi thang phaima jora. Bo a borokno nugwi phirwi thangkha. Abo hai kheno Lebi khoroksa aro sok phaikha. Bo bo a borokno naisigwi phirwi thangkha. Phiya Samariasa khoroksa a lama twi thangphuru a borokni thani sok phaikha. Bono nugwi bo khairokjak kha. Bo gana thangwi a borokni kwsarogo thok bai angurni arak phulwi khaui rwkha. Haikhe bini korai saka kasa rwui nograi nogo tubuui bono kaham khe naikha nukkha. Teini salo bo nograi nokni bubagrano ruphaini rang 200 tikhlai rwui hai hwnwi sakha, "A borokno kaham khe naisok di, oboni slai teibo rang bai khe ang kiphil phuru obono suphaiyano." Tabuk a khoroktamni bere sabo dagaitrokni yago klainai borokno hamjakma klai kha? Nwng tamo hin? Hwnwi Jisu bono swngkha. Kerong phwrwngnai hai hwnwi sakha, "Bono khairokjaknai a borok bono hamjakma klai-o," hwnwi a kerong phwrwngnai sakha. "Thangdi, nwngbo abo hai'-no khlai di," hwnwi Jisu bono sakha. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk tong. Chwng o kothoma kaham khnaui chini kha swlaimani phaio, bwkha kiphilma phaio. Chwng Samaria borok kaham changni rwngthoma khna laikha. Cherwi sukrubui chwng silainai, saimalainai. Jisu tamoni bagwi o rwngthomano sakha. Khnadi norok puilani simi paithak jora jorom swiwi ani video no nai tongdi. Obo wngkha kaisa kothoma kaham. Obo jotoni bagwino, obo Khristan, Khristan ya, obo nangya. Kothoma kaham joto bororokni bagwi se Jisu tini saklaiwi tongo. Hinkhe naidi, a jorao Jerusalemni simi tokhlai thangwi Jeriko thangmani o lamao wngkha belai khe dagait bothop, dagait gunda sikok obo hai mang belai no tongo o jagao, a jorao. Aboni bagwi saichung kebo phano lai thangmaya o lama twi. Saichung lai thangkha hinkhe a bororok aphuru kaisa korai hai khe ba ut, oboni saka o khe thuwi kaisa kisa kinar side o khe thangwi kuphungo naichomwi tongo. Sabo o lama twi, o Jerusalemni simi Jeriko lama twi saichung himwi thang. Obo mang borok naichomwi tongo. Saichung himwi thang hinkhe borok buo, sikrio, togo khlainai borokno hanang pinang khe khlaiwi je bini thani tamo tong abo bebak segwi narwk baio. Kebo phano thang laisui manya saichung. Aboni bagwi abo belai khe kirijago. Saichung thangkha hinkhe borok yobo yokya, ek bwtharwi khibinai, haiya khe thwitwi thwitwi khe buwi togwi kha siya khe kwsa komok chariwi borokni joto manwi segwi twlang thangbaio. O lamao omswk dagait bothop, dagait akwrwi tongmani jora a lamao wngkha obo hai. Hinkhe aboni bagwi o kerong phwrwngnai bo kaham kheno sai mano. Bo belai khe kerong phwrwng tongo, siwi nugwino bo buino bo phwrwngwi tongo. Hai phano bo Jisuno potolwi naina bagwi, Jisu tamo sa, potolwi nainani bagwi tei bini rwngwi tongmano, siwi tongmano belai khe bolainani bagwi bo Jisuni thani phaiwi swng phaio. Bo chanai nai phaio. Jisuno bo tamo sa bo hai. Hingke bo je rwngwi tongmani no kung chukjagwi bo tongo. Bo aphuru Jisuno phaiwi tamo hwnwi swng phaikha, "Hodakra, o ha sakao kwthang tongphlaina hinkhe ang tamo ma khlaithai klai?" hwnwi bo Jisuno swng phaikha. Aphuru Jisu saka bono, "Nwng Musini kerongo tamo swijak tong, pori naiya kho diba, nwng saimaya kho diba hwnwi swngphuru hwnkhe no bo sai khna rwkha, saimano hwnwi. Tamo slai hwnwi hwnphuru kheno bo sai khna rwo. Nini Kaitor Subraino nwng kha bai, khuk bai, yak bai, uansukma bai khe hamjak chuk di. Tei thaisa kerong kotor hinkhe nwng sakno hamjak twino buino hamjak di hwnwi sai khna rwkha. Hinkhe nwng soi kokno saka, obo haino khlai di hwnwi Jisu bono saphuru khe bo kung chukjak kha. Belai khe bo tongthokjak kha. Ani o kok kubuino bwla bo ano saka. Obo khe bo uansugwi, mane, bwsak kotor goswi tongkha, sak sak kwrwng goswi tongkha. Hinkhe bo tei thaisa swngphiro kha, "Ang sabono hamjak tai klai?" hwnwi swngphuru hwnkhe no, "O sakno hamjak tei buino hamjak di," hwnwi samano, "Bobtwi borokno ang hamjak tai klai, sabono hamjak tai klai?" hwnwi swngphuru hwnkhe no, Jisu Khristo kaisa kerang kothoma hai khe rwngthoma sai khna rwkha. A bongni jorani kokno no, o bongni amchaini kokno no. Kaisa Jerusalemni simi tokhlai thangwi Jeriko lamao aro belai khe dagait, khikok, gunda, khoroksa borok rok klai thangmaya, logi borok kwrwi hinkhe lai manya, borok buo, togo, thwitwi thwitwi khe yakarwi rwo, boni manwi sap segwi twlang thangbaio. Hwnkha hinkhe o lama tei sabo thang rwnai. Borok khoroksa klai tongkha hinkhe bono khochaui nani bagwi kebo thang rwkya, sabo thanai ba? Bini bodla bodla thwi tongnai ja bo khe. Borok uansukha, ang aro thangkha hinkhe ang bo saichung, hinkhe borok ano bunai, toknai, bwtharnai. Thwitwi thwitwi khe yakarwi rwnai ani bag ni joto manwi segwi twlang thangbainai. Ani chamung nungmung, ani rang, ri, bebakno borok segwi twlang thangbainai. Hwnwi nai borok aro thangya. Jesa phano klaijak nuhur tongthung, jesa phano wng tongthung, borok aro thang rwkya. Lama pherwi katiwi thango, borok kharwi thango, borok thwina kirima bai, bujakna tokjakna kirijakma bai. Hinkhe khoroksa naidi, obo haino wngkha. Borok khoroksa ayang twi lai thangphuru a sikok dagait rok bai manjak kha. Kubui kubuino obo hai wngkha. Bono buwi togwi ado mora khe thwitwi thwitwi khe yakarwi kwlang thangkha. Joto bini manwi rok segwi kwlang thangbai. O lama kwcharo khe berwi kwlang thangkha thwitwi thwitwi khe. Hinkhe aboni yagulo ochai khoroksa ayang twi lai thangmani. Bo tamo hwnwi uansukha, nuhukha, gana thang sogwi ba borok kwthwi hai se klaijak nukha. Bini bwkhao kirimani hapkha. Bobo bwtharjak se naikhe bo hai kheno. Ang bono naina thangkha hinkhe khoroksa swk se naichomwi tongkha na. O khuijagwi kotono tongwi, korai sakao kaui, hai khe bo uto kaui. Ano naichom horwi tongnai, ano saichung nukhe borok bo ano bai kheno thwitwi thwitwi khe buwi yakarwi rwnai, ani joto manwi segwinai hwnwi uansugwi thang rwkliya. Bo pherwi lama katwi thangkha. Omo hai kheno tei khoroksa Lebi bosongni borok phaiwi haino hai nuk phaikha. Hachalo tongna twi nukba bobo haino hai o puilani borok uansukma hai kheno, o ochai uansukma hai kheno bobo haino hai, obo ang ayang twi thangkhe chuglak. Ano borok bunai, toknai, bwtharnai, ani yakni joto manwi segwi narwkbainai. Borok saimano o lama omswk kheno danger lama. Sikok dagait aro kuthumwi tongo, bathagwi tongo. Obo Jerusalem ni Jeriko thangno onek abo phak torwi tongo. Kolokma mailam telem kwrwi borok bai borok nuhurnani. Aboni bagwi borok bo haino, o yagulni borok bo haino pherwi thangjago kha. Abo hai kheno, abo hai khe. Hinkhe aboni yagulo khoroktamo tei khoroksa. Bo wngkha Samaria, Samaritan hwnwi hwno English bai khe. Hinkhe o jorao o Samaria rok belai kheno jati kusu. Borokni bisingo hwnkhe Judai hodarokni bisingo, Ihudi jatirokni bisingo borok wngkha jotoni se jat kusu. Borok chikon. Bui bai sak nangjakya, khuk nangjakya, basiwi tonjaknai rok, buini borok. Obo hai borok mokol nugwi tongo, a bongni bororok. Hinkhe bo khai tamo kha sotorang uansugwi thangkha. Bo aro sikok dagai tongo, huijagwi tongnai, ano naichomwi bunai, toknai, bwtharnai, ani manwi bo segwi twlangbaini, bo abo hairok kunu uansukliya. Bini khao omswk kheno o borokno aro kwlai tongjak nukma, nukha. Gana thangwi naikha, gana thangwi naiba kwsarok chajak, thwirok phaijak, bujak, tokjak, letai pata khlaijak. Hinkhe bo khairokjak kha a borokno. Khairokjagwi bo tamo khaikha, bo khocha kha. Khochaui bini korai kaisa tongo. Bini korai sakao khai bamwi mokholwi twi phaikha. Tubuinai kaisa nograi tongthai nogo thangkha. Nograi tongthai nogo thangwi tamo khaikha, bini logi aphuru arak tei angur bwtwi tongo. O jorao belaino arak bai abo thok bai angur bwtwi hwnkha hwnkhe belaino bithi bono o jorao. Borok abo logi twi tono, bono kaisa security, boni kaisa poitomung, abo o angur bwtwi bai a thok hwnkha hwnkhe boni bithi. Hinkhe a bo o kwsarokno suklai baiwi o thwirokno huwi okoinai aro angur bwtwi phulka, thok phulka, ri bai khe rabwi kahama khe dului okoi naikha, nukha, kaham khai khaikha, o hai khlaiwi tonkha. Hinkhe o nokphang malikno, o nok bubagrano saphikha, "Nwng a borokno kaham khe naisok di. Ang ayang thang phaigrana kubun jagao. Ang ayang thangwi phaiwi kiphil phuru nono ang teibo rang kwbang rwnai. Nwng omo swkno narwkgra di." Aphuru rukphaini rang lepnwi bono kabui sai rwkha. "Nwng omo narwk sogra di hi. Ang ayangni kiphil phai phuru teibo oboni sai kwbang rwphainai," hinwi saui nai kwlang thangkha. Hinkhe aphuru Jisu Khristo saka, o kerong phwrwngnaino, "Tabuk naidi, a khoroktamni bereo, o khoroktamni bisingo sabo borok kaham wngkuk khna?" Question khaikha wngkha Jisu Khristo o kerong phwrwngnaino. Bo aphuru tamo hwnwi saka, tamo hwnwi answer rwkha, "O je bono hamjagwi khochai twi phainai, a borokno kaham ta," hwnwi saka. O je bo bujagwi, lengwi, pwtapsa kwlaiwi, thwi bai kwsa bai wngwi tongnai borokno khochaui tubuui nainai, nuknai, ador khaiwi nai, bithirok phulwi ri khaui nai, okoi tonwi rwphainai, nogo tisai tonwi rwphainai. Bono borok kaham kuk ta hwnwi saka. Jisu Khristo aphuru chajak kha, hamjak kha. "Nwng bo obo haino khlai di," hwnwi aphuru bono kok saka. "Nwng bo obo haino khlai di, hinkhe thangnai," hwnwi saka. Chwng kwthang tong phlaina hwnkha hinkhe obo haino ma khlai tai khajani takhuk tei bukhuk song. Jisu sama hai. Jisu jaga jaga bo obo hai mang phwrwngo, rwngthoma bai, kerong kothoma bai, kok rekerwi, kok khitarwi hai khe mang bo phwrwng langkha. Aphuru kolom khata twina kwrwng kwrwi, lekha pora kwrwng kwrwi, swiwi phwrwngwi manya. Kerong kothoma rok bai, rwngthoma rok bai, obo hai khe kok rekerma bai, kok khitarma bai khe mang phwrwngo. Kaisa example rok bai phwrwngo. Obo khe mang Jisu Khristo phwrwngo, datino rwngthung hwnwi, datino kwlaisa khe buchithung hwnwi nai. Aboni bagwi naidi, bobo sio o kerong phwrwngnai bo, bo phwrwngwino tongo. Hai phano borokni bwkhao abwswk poito kwrwi saiman tong phano khlaiya borok wngkha. Aboni bagwi bo uansukha, kwthang tongphlainai hinkhe tamo bomtwi khlainai wngna? Bono ma swngwi granai hoda okrano, Subrai Jisuno. Bo tamo sa? Potali nainani phaio, amjoknani phaio. Aphuruno Jisu o rwngthoma bai khe bono sai khna rwo, "Nwngbo obo kheno tongdi, thangdi," hinwi sai rohorkha. Bes chwngjakha. Hinkhe khajani takhuk tei bukhuk song. The Parable of the Good Samaritan wngma hai chwngbo tonglaiano bo hai kheno. Joto se chaya chukya, basiwi tonjak jat kusu, kwrwi borok, selengmung singcha khe tonjaknai bui bai. Bo se tini a borokno banchi rwphai sio, bo se khocha sio, bo se maya nangkuk sio. Otai rok le ochai bokhorok kotor kotor rok, borok le sak se nangliya. O lama hachal ni simi nuhukha hwnkhe bo usulwi se pherwi thangkha. Tei khoroksa bo obo haino, o Lebi bosongni borok bo obo haino hachalo tongwi nuhuma bai se bo gana soro thangya, kiriui se kharwi thangkha. Hwnkhe naidi, khajani takhuk tei bukhuk song. Borok bo phiya thangkha hwnkhe aphuru o saimaya, a sikok dagerok naichomwi tongo. Borok bo da obo khe thwidi thwidi khe bui yakar rwjak khamo. Boni joto boni yakni manwi khwnwi segwi narwkjagwi khamo. Abo hai wngwi bo tongo aro, obo wngo. Aboni bagwino bobo khlaijago. Bini yakni joto manwi khwnwi segwi twlang thango, bono thwidi thwidi khe bui kwlang thango. A borokno. Obono kati rwna bagwi, nijini janno, nijini attano kati rwnani bagwi borok uphilwi ma phaikha. Ayang twi lai rwkliya, bono bo nai rwkliya. Bono tisanani muchung phano tisa rwkliya. Obo hai khe borok sak katwi thangbaikha, jani ja lama twi ja side pherwi. Hinkhe hai phano se tini le o Samaria sa bole mungsa phano uansukliya abo hai rokno. Bo kha sutrang bo wngkha borok. Kha sutrang srai srai yang yang bo uansukliyaui suja direct a borokno khairokjagwi khochanani hinwi thangkha. Gana thangkha borok tharwi, nini o sikok dagait mangkhor soitano bo uansukliya. Naidi, bini bwkha borokni thani hamjakma tongkhe, kubui tongkhe soitanok phano paiya. Borokni bwkhao kubui se tongnani nango, hamjakmani tongnani nango. Soitan aro agugwi manya. Jisu Khristo same abo haino wngdi hinwi sao. Chwng bororok amo hai wngwi manya. Jotono nijini langmano mwthangwi narwknani bagwi, hamya chaya no katinani bagwi, jotono jani ja sakno tamo safety khlainani bagwi abo hai khe mang tonglaio bororok. Naidi, bwle abo hai tongliya, Jisu le abo hai khe ta tongdi, obtwi khe se tongdi hinwi sao. Osohai borokno sahajyo khlaidi hinwi sao. Chubajakya borokno chubanani a kok sao tini. Twi kangjak borokno twi khandi. Mai machaya borokno mai charwdi. Ri kwrwi borokno ri chumrwdi, ri bakdi. Omo hai khe Jisu sao. Jelo kwlaijak borokno, alongo kwlaijak borokno thangwi naidi. Hamya chayarok wngwi tong hwnkhe thangwi naichorwi di. O kokno sao. Amo hai khe khlai khe hwnkhe norok ano khlaimani baksa wngo hwnwi sao. Abo ano no khlaijago hwnwi sao. Nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song. Hallelujah. Kaitor lobjak thung. Chwng tamo khai baksa baksa borok uansuk naidi. Hamya chaya wngwi tongo o nukhungo hwnwi khnakha hwnkhe chwng thangwi nairwk laiya wngo. Thangwi nainani muchungya, bwkha phaiya. Tamungwi o borok le kwrwi bwla o hamya wngnairok. Ang aro thangwi naisuni kha hwnkhe ano rang sanno borok. Ang no borokno rima tongno. Abono kirijagwi se bo ayang gana twi phano laiya. Thangwi nainale tongra sidi hachalni kok siko. O bini nokhla ganani lama twi se laigraya. Nukjaya tei o hachal twi khe pherwi laio. Kubun lama twi khe pherwi laio. Aro da khopjakno ang bo hwnwi nai. Nai naidi, chini borokni bwkha omo hai tongo. O khoroksa khoroksa jelo kwlai tongkha hwnkhe thangwi nailaiya. Ang no siljak langno thangya. Ang bo aro case kwlai tongno. O thangya. Nogo tongtwtwi simi bichar khai tonglaio, majra berwi tonglaio. Bo samung hamya khlaimani bagwi lomjak ta, chopjak ta, abo hai rok se. Abo hai rok se teibo salaio. Chwng chubanani bwkhak thangya. Hallelujah. Kaitor lobjak thung. Phadi ang khai obono kok kwchanani muchungo nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song. Phadi chwng abo hai wngyaui chwng o puilani khoroknwi borok hai wngyaui chwng o last ni khoroktamni borok hai wngwi o Samaria sa hai chwng wngnani chaitok laiano, chwng bo hai khe tong laiano. bo kha sutrang khe tonglaiyano. Kaisa tei kaisano chwng chubalaiyano. Obo hai khe chwng tongthai. Hwnkhe se chini khakchangma mano, chini kha swlaimung phaio. Chwng kwbangma borok, kwbangma borokno rang puisa gwnang tongo. Haiphano chwng borok bai borokno hamjaknani rwngya, chwng chubanani rwngya, chwng hamyarok klai tong hwnkhe thang nainani rwngya. Borok khoroksa along rogo chopjagwi tongkhe, case rok wngwi tongkhe chwng bono buddhi rwnani rwngya, nainani rwngya. Chwng abo hai wngyawi phaidi je mansak, chwng amo hai borok rokno chwng chubana se nango. Subrai Jisu Khristo o hayungo phaimani, o swngcharo phaimani oboni bagwino ma phaio. Bo obono kothoma kaham piro. Ani bwsarok mera mwrwknai kwrwi hai piring poroi wngwi tongbaikha. Borokno teisa thumnani, jaga twi phainani, borokno ani kok Kaitorni kothoma kaham saklainani. Ang se mwthangnaisa, ang se Phola Kwthar, ang se Apha Kaitor, ang se borokni songdari sajla hwnwi bo sapainani bagwi o swngcharo ma achai phaikha. Obo Kaitorni plan. Bo o swngcharo ma achaimanino oboni bagwino ma phaio bo. Borok bai borok chwng sinilailiya. Borok bai borok chubalailiya. Sak kotor saidilaiwi, sak kotor gosilai tonglaio. Hwnkhe phaidi, chwng abo hai wnglaiya tonglaiyano. Chwng kaisa tei kaisano je mansak chubalaiyano. Kokbo hwno hanai ta salaidi. Tab ta naselai laidi, tab ta khamai laidi. Kaisa kaisano chwng majrao ta berdi, hamya kok sawi yasirok ta sulaidi. Chwng je mansak chini kha sutrang bai se chwng nainani nuknani nango. Bobo Kaitorni bwsa, angbo Kaitorni bwsa, joto thansa chwng kwrwngsa jagani phaimani, joto Kaitorni bwsa mamung se. Kebo janiya muchung tei hapolokni pekhagwi achai manya. Buphang bisingni achai manya, twi bisingni achai manya, hathai kutuk kuchuk sakani achai manya. Joto kwrwngsa jagani achai phaimani se obo. Kaitorni bwsarok mamung se chwng. Chwng buchi laimani se juda juda. Lama alka alka khe chwng buchi laio. O jagano chini bororok kwlwgwi tongo. Chini Tripura hasteni bororok kwlwkmani tangwi kwlwk. Kaisa tei kaisa chwng musu laio. Kaisa tei kaisano chwng hingsa nanglaio. Kaisa tei kaisa hama chamani nugwi manya. Kaisa borok, borok kaham wng tong hwnkhe bono hamrwnani naiya. Kok kaham sai tongkhe, samung kaham tang tongkhe bono kok kaham sarinani naiya, samung kaham tangrwnani naiya. Aro kebengwi thango, aro bwskango kwchar majaro kebengnani bo chaitogo. Ang se obo hai khe tongo, bono hai kheno tongnai. Bo sak baithang bo kuchugo kasai thang manya, buino bo tisanani naiya. Bo tola tongma ba bo baksa kheno tongnani bagwi sohoro, sohoro, sotoro. Amoni bagwi phaidi chwng kha sutrang khe tongano. Kha sutrang wngdi hwnwi hwnmani se tini Jisu Khristo. Kha sutrang khe hamjakdi, kubui bwkha bai poito khlai hamjakdi borokno. Swngcharo bo obo haino tongo. Kwrwi bororokno borokno chuba kugo. Bigra bororokno borokni bwkhano buchi kugo. Borokno si kugo, uansukno bo rwng kugo. Borok bo bai khe mayuk khoi, bo bai khe birima nang tong, borokno si kugo. Amoni bagwi chwng chini swngcharni bororok o bai khe tongo. Hinkhe abono sirina bagwino, soman baksa khe mili twlangnani bagwino Subrai Jisu Khristo tini o swngcharo achai phainani nango. Norok thansa wngdi, kaisa tei kaisano kothoma kaham pirlaidi, sakno hamjaktwi buino bo hamjakdi. Obo hai kokrokno tubui bo o swngcharo ma phaikha. Hallelujah. Kaitor lobjak thung. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng obo hai kheno tongnani bagwi chaitok laiyano phaidi. Chwng o Samaria sa hai wngnani bagwi chaitok laiyano. Bo bwswk jat kusu tongmani. Bo bwswk koinene Jisu sao teibo. Bo advance swkang bari kok, bobiswtbani kok sa sai tongo. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song phaidi chwng o Samariasa hai khe tonglaiyano. Kaisa tei kaisano chwng chubalaiyano. Abo se chini dhormo kotor kuk. Chini dhormo tamo? Ekmatro manushke, osohay manushke sahajyo kora. Ekmatro dhormo obo si hinwi sao Bangla kokthai bai. Bo tini sao, twi kangjak borokno twi khopsa khandi. Mai ukhwijak borokno mai charwdi. Ri kwrwi borokno ri kanrwdi. Chubajaya borokno chubadi. Bangla kokthai bai tongo. Sahajyo kora ekmatro dhormo. Tei mungsaya. Borokno chubamani simi si dhormo hinwi sao. Nwng ha sakao. Abo se kotor kok. Chwng dhormo, dhormo hinwi khlai laio. Tamoni hin dhormo? Dhormo kormo. Kormo khaidi, nwng dhormo mannai. Yak bai borokno chubadi, yak bai khuk bai. Khuk bai sadi, bwkha bai gosidi, yak bai tangdi, khlai phunukdi. Obo kaitham manwi tongnani nango, chini sago logi logi. Nwng khuk bai sai phaikha, bwkhao kwrwi, bwkhao kwrwi twi buini bwskang simi kok kwrwi kok saui ta kabudi. Abo wngkha belai Kaitorni thani chini bagwi majra kotor berjago. Nwng nini bwkhao kwrwi hinkhe khuk bai bo ta saudi, mungsa ta sadi, siring cha kheno phaidi. Nwng bukhuk bai sakhe bwkhao poito bai no ma sanai, bwkhao ma uansuknai poito bai kheno. Uansugwi phaikhe nwng yak bai khlaima phunugwi nai, aboni yagulo. Obo hai khe chwng tonglaini nango chini Jisu samani le. Hinkhe se Kaitorni hamari mannai, Kaitor bo chwngno hamjaknai. Hallelujah. Kaitor lobjak thung.